Здесь написано KM, может быть, у кого-то вопросы, да, KM? KM arifleri, bu qısqartılğan Kelinler mektebi ibaresidir. Bu defterler qolnen yaraştırılğan. Olarnı seminar iştirakçileri içün azırlağanlar. Bugün olarda birinci ders, aqayğa çıqmağa istegenler ve endi toyğa azırlağanlar içün faydalı lektsiyalar oqula. Хотелось бы больше узнать о супружестве жизни с точки зрения ислама, также и с точки зрения психологии, потому что лекторы, ну, в основном психологи у нас. Mında ömür arqadaşlarınıñ aq-uquqları ve vazifeleri, aqay ve onıñ soy-soplarınen qurulacaq munasebetler, qadınnıñ esas rolü, bu apay olmaq kibi meseleler baqıla. İslâmda qoranta bahtınıñ retseptleri. Dersler Faydalı ilim din maarif leyhası çerçivesinde ötkerile. Kelinler mektebi degen proyekt, birinciden, yaş qızlarğa ve yaş kelinlerge de olmağa mümkün, öyle bir em de nasiat bere demek mümkün, çünki bu ocalar, olar bizge analar dayın, bir-birimiznen, yani yañı ailelerde, yani qoca ile nasıl laf etmege ögreteler. Bu kurslar Musulmanlar içün ruhiy yardım assotsiatsiyası ve Faydalı ilim leyhasınıñ arasında keçirilgen işbirlikniñ körümli örnegidir. Qırım Müftiyatınen yaqında añlaşma imzalandı, buña baqmadan endi öz faydasını ketirdi. Birinci psihoterapevtiçeskaya gruppa biz Qırımda açtıq ve bunı biz qadınlar içün bağışladıq, analar içün bağışladıq, Ana qucağı degenimiz proyekt. Endi eki-üç körüşüv olıp keçti, inşallah. Ve bu körüşüvlerni bizler, inşallah, çeşitli regionlarda da keçirmege planlaymız. Endiden Qırım musulmanları özleriniñ suallerine ahlâqiy ve milliy emiyetligi olğan cevaplar ala bileler. Dünyada zaten ruhiyatçılıq, psihologiya bugün ğayet populâr bir şey ve musulman bir insannıñ da bu saada özüne faydalı tapa bilecegi mutlaqa bilgileri bardır. Neçün degende, bu biraz mirovozzrençeskiy tarafnen bağlı olğan bir saadır, onıñ içün musulman bir insannıñ Qırımda musulman bir mütehassısqa muracaatta bulunması ğayet müim bir şeydir ve diniy idaremiz bizge bunıñ olması içün büyük bir destek köstermekte. Assotsiatsiyağa bütün Rusiyeden 80 mütehassıs kire. Olardan tek sekizi esas mesleginen ğayrı diniy tasil elde eteler. Altısı da Qırımdan. Ocalarnıñ işi Qırımda islâm mevzusında olğan ruhiy problemalarnıñ çezilüvine yollanılğan. Dilâra Şevketova, Ayşe Şulakova, Ramazan Alivapov, Millet içün.